Buramatari w'intara ya Kayanza Colonel Remicishahayo ahamagarira abayobozi b'amashure gushira imbere ineza y'igihugu bagwiza umwimbu mu mashure. Ivyo yabishikirije kuri uwa kane igenekerezo rya 8 Nyakanga umwaka w'2022 ku mugwa mukuru w'iyo ntara mu nama yo gutegura umwaka w'ishure mushasha wa 2022 ushira 2023. Bikuru bikuru vyavuye muri iyo mubonano tubishikirizwa n'umuyobozi w'indero mu ntara Desire Hatungimana. Duhejeje inama yarirongowe na nyakubahwa Buramatari w'intara, ari nawe arongoye urwego rukurikiranira hafi ibijeje indero mu ntara. Yari inama yatumiwemo abayobozi b'amashure, abayobozi b'indero muri komine n'abarangurira imirimo mu buyobozi bw'indero mu ntara. Kwari ukurabira hamwe ibikorwa bikuru bikuru vyaranze umwaka w'ishure twaraye turangije, umwaka w'ishure w'2021 ushira 2022, aho twasanze muri rusangi uwo mwaka waranzwe n'ibikorwa vyinshi kandi vyiza, na nyakubahwa Buramatari yabikengurutse, yabishimye. Kwari kandi guca dufatira aho nyene kugira duce dutegura neza uyu mwaka w'ishure buca utangura ku munsi wa mbere itariki 12 z'ukwezi kw'icenda 2022, aho Buramatari yashoboye guha intumbero aba barongozi mu gisata c'indero bari ngaha kugira uyu mwaka w'ishure buca dutangura uzugende neza. Yadusavye yuko umwe wese yorangura neza amabanga ajejwe, tugashika kw'ishure ku kazi ku gihe, kandi dushitse ku kazi tugatunganya neza ivyo tujejwe, tuzi neza yuko turiko turatunganiriza bene Burundi, hanyuma gutyo umwimbu uze ushobore kwiyongera. Yanadusavye yuko twokwirinda ibintu bikuru bikuru bituma umwimbu utagenda neza, aribwo bunebwe, gucererwa canke gusiba ku kazi, no kubahiriza cane cane amasaha y'akazi. Buramatari Cishahayo yaranahaye n'akanya abarongoye ishirahamwe Green World Burundi, aho basiguriye abari aho bijanye n'umwavu Fertilizer Green World kugira ngo bagwize umwimbu, umunwa nawo uronke ico ufungura, umufuko wose uronke agafaranga. Tubibutse ko iyo ntara iherutse kuronka amanota 96.2%, ikaba yaciye itahukana ikibanza ca gatandatu mu gihugu muri ca kibazo ca leta co mu mwaka w'icenda uyu mwaka w'ishure uheze. Radio Television RTBB, nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.